Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E i ai le manatu ua maea paleauau le taligasua sa alo atu i ai le paia o le Palemene i le tatou malologa, maua foi se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. Faamalo le onosai ma le lavapapale i le tatou Maota. E faataatiaese tatou Taualumaga mo le malologa o lo o faagasolo saunoaga talifuaitau a le Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga i mataupu sa laga i saunoaga a le tatou Maota i le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2024. O le mea lea ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Tamaitai Minisita mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Malie lava lau Afioga i le Tamaitai Minisita se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faalapotopotoga a le tatou Malo. Ia, faafetai lava mo lou avanoa. E talitonu lau Afioga o lea ua matu i fau foi le taligasua a le Palemene i lenei taeao. E momoli atu ai foi le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le Ofisa mamalu aua foi le tausiga o le tatou Fono. Lau Afioga ua ou tulai atu lava i si mataupu lea lau Afioga, e pei ona taua foi i se lauga foi ua tuanai atu e le sui usufono mai Anoamaa 1 i le tulaga o le mea lea e faapea mai ona o le lauga na tusi mai e le isi tagata i totonu o le Palemene. Ia e talitonu le agaga o lo o faasino tonu i le Pulega ma le Matagaluega a le Faamasinoga le tulaga lea. Ae silasila foi lau Afioga, o le Minisita e faamoemoe lava i Matagaluega nei aemaise Pulega nei i le latou foi tuualalo aemaise foi le lagolagosua mai i le galuega a le Minisita ina ia mafai ona faatino ai la le tulaga lea. E le mafai lava a le… Ia, e talitonu lava le agaga e i ai foi le fesoasoani a le Minisita, ae o le tele o le galuega o lo o faatino i totonu o le Palemene lenei pe a oo ina tali le Minisita, ia e aumaia lava e le Matagaluega aemaise foi le Pulega. O lea la e tatalo atu ai i lau Afioga, pe le talafeagai le toe aveese o lea faamatalaga ona o le faamatalaga e pei e faamanualia ai le faia o le Minisita aemaise foi o le Matagaluega ma le taumafai mai o le Pulega. Lau Afioga ma le faaaloalo lava. Ia, o lea ua maua atu le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. Se i tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 1 i le saunoaga lea ua taua ai lau Afioga. Faafetai i le Atua ua saoialo le faamoemoe o le taligasua i lenei foi malologa. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le Failautusi ma le Matagaluega o le Fono. Ia, ae o lea lava sa fai atu lau tala, e le i taua lava se suafa o se isi, o le tala lava ia, leaga o lea e pei e foliga mai o lea e fai atu le matou faauilavea, ae le o maua tonu mai e le Minisita le tulaga o le matou faauilavea. E i ai foi isi lafoga sa saunoa ai le Minisita, fai mai ua tele lape o lea na faatulai mai ona o le Tulafono lea ua tatou i ai. Ia ua leva lava ona ta fia tu atu ae le i maua se avanoa, ae matou te le iloa po o a lape, po o a ni lape ia e ui ai. O le mea foi lea sa taua e le Afioga i le Minisita, faapea o lea e fai lava ma refer i tusi na aumai e le Ofisa o Faamasinoga na vaoia ai le Tulafono muamua. Ia lau Afioga, ia na ou tuuaia au fai mai ua ou abuse of power. A o le mea lea e taua i le mea lea, a e tago toe fai se mea e te toe avatu toe faaaoga, o le mea lena e tau o le conflict of interest. Tusa ua e tago tusi mai e tuu i totonu mea e te manao ai ina ia toe avatu e te galue mai ai. O le mea la lea lau Afioga, o lea lava e avatu le manatu i le Afioga i le Minisita, ae leai se agaga e faapea e faauigalua se tala na fai. Ia, pei o le tau faamalamalamaga lea i lau Afioga o lea tulaga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Faafetai. Ia, o lea foi ua tatou taunuu i le afa o le tatou galuega i lenei aso, malo le folau. O le tuualalo lava ia, e fesoasoani atu i le galuega a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia lavapapale pea sui usufono o lena Itu. O lea ua tali le Malo, ma o le tali a le Malo, o le tali faaiu lena. O tatou Tulafono Tumau ma mea na o lo o faataoto ai taimi e talanoa ai Lipoti ma mea uma faapena. A ia malilie sui usufono, tuu le avanoa se i saunoa le Afioga i le Tamaitai Minisita. O i ina e i ai lana tapenaga atoa o lea sa avatu i tuleiga ma saunoaga sa outou saunoa mai ai, a o lea e tau faapulapula atu. Ae pei o le vaai atu, o lea lava tou te agai mai e sao le mea lena tou te fai mai ai, a o lea e faapulapula atu e le Minisita lona tali atu i mea sa outou saunoa mai ai. E oo foi lea ua saunoa i ai le sui usufono ina ne i fai atu o ia e abuse of power, e leai, e le i fai atua ia te oe. O le gaoioiga na fai i le Tulafono lea, e tiga ona tetee e na tetee ma le atunuu ma le Ofisa o Faamasinoga, ae na fai lava. O le uiga lena o lau tala na ou fai atu. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, ua i ai le manatu o le Nofoa, Lau Afioga… Ia malie mai le sui usufono se i fai atu pea le tala a le Nofoa. Na mafua ona ou tuu atua le avanoa ona o le saunoaga a le Minisita o upu e fia aveese o le saunoaga a le sui usufono mamalu. O le sao lea lau Afioga i le Minisita? Ia o lea lava lau Afioga. O le a foi le upu lea na taua e lau Afioga? O le lauga na tusi mai e le isi tagata. O le a ea? O le lauga na tusi mai e le isi tagata. O le lauga na tusi mai. O le mea la lea lea na aumai. O lea ou te talitonu o la e pei e refer agai i le Matagaluega ma le… Ia, na pau lava lea o le mea lea na raise mai e le Minisita, pe sao lau saunoaga, o le lauga na tusi mai. Ia, o lau tala lea na fai. A manao e aveese, aveese. E leai foi se afaina tele o i ai i na mea. Ae pau lava lea ou te fia tulai atu i le mea lea faapea e onosai, leai o le tatou Tulafono Tumau lea matou te tutu atu ai. A i ai ni mea sa aafia i lau lauga faalauaitele e te manao e faasao, matou te le o aloese ma le tatou Tulafono Tumau. O lea e talanoa atu i le… Ia ma le agaga faaaloalo. Ia lau Afioga i le Tamaitai Minisita leaga o lea ua saunoa mai le Minisita i le upu lea, o le a sou finagalo? O le lauga tusi mai pe o le a sou finagalo? Pe sao lea mea pe leai? Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E ese le manaia o lea ua maea taliga o le sua, maua le faasiligamalosi, maua ai le mai le Alii. Ae o lau faalogologo atu i ai, ou te faamagalo atu i le sui usufono, e le o se manua mai fafo, o le manua mai fale. Ae po o le a lava, ou te le o amanaia. O le mea pito sili lena ona taua ia O te lea au. lava e matau atu. Ia manatua foi, silasila foi le paia o le Maota, o le tiute lena ma le galuega a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo lea tatou te… e mafua ai ona oo mai i le Palemene, e fesoasoani i alii ma tamaitai Minisita ia ma tatou uma. E faapena le uiga o le tatou nonofo ai i i. Ma ou te talitonu foi, o la ua saunoa manino le Tamaitai Minisita. Malie le sui usufono mamalu. Ia, o le uiga tonu lava lea o lau tala lea ua saunoa i ai le Minisita. O lona uiga la, ou te faamagalo i le Minisita o lea na tuuaia fai mai e leaga lau tala, a o lea ua ou malie e aveese pe a finagalo i ai le… Ua lelei, Ae faaauau le tatou fono. faafetai. Ia o lea ua finagalo malie le Afioga i le sui usufono mamalu e tuueseina lau saunoaga lea na taua ai lau Susuga i le Failautusi. Ia tulai mai lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga. Faafetai. O le agaga lea lau Afioga, a matau lava i se taumafai atu i le la vaiaso ma lenei vaiaso, ia o le tulaga tuumaualuga le tofi o Minisita i le faafogafoga a Matagaluega ma Ofisa Sili o Pulega. Mai lava i le amataga o lenei Paeaiga, o saunoaga lava ia e pei e faapena, faauigalua. O le a foi saunoaga a nisi o sui usufono. Ia o le agaga lea, le la itu o le malu, alolofa ia, e le faatonuina so matou vaivai. Ae pei o le agaga lea lau Afioga o lea e tau taulemau ai lava i le tulaga lea, ona e le o toe faigofie le galuega faa-Minisita i lenei Paeaiga. Ioe, i le tautua. O lea foi ua faalogo i le galuega a le PSC lea ua amata ona sau, toe fafagu le agaga tautua. O lea la o saunoaga ia, vaeane lava sui usufono mamalu lava, ia e pei e faapena le matau. E oo foi lava i le la fonotaga, tasi le vaiaso ou te faia ai le policy, le standards ia a le… Lau Afioga E pei o uiga ia lau Afioga e tuumaualalo ai. Ou te le iloa po o fea lea e agai i ai le saunoaga a le Lea ua Minisita maua lea. atu le agaga Lau Afioga i le Minisita... Ia a tatou vaai loa faapena i o tatou tofi, o tatou na auauna, na aumai e le Atua e auauna i le atunuu. Ae le omai e faamalu ma totofi. E le o i ai se agaga e... Malie maia le sui usufono mamalu. Ia, se o le mea lava lenei o lea e taumafai atu ai le tatou Maota. E i ai foi le manatu... Si mea laitiiti lava lea, leaga o lea ua... O le tala a le faifeau ia Ioane Viliamu Samoa, e lelei lo tatou vavao a o lo outou faamatia i le amiotonu a le Atua. O le auauna na totofi e le atunuu, palota, temokalasi. O le a le saunoaga? O le lauga na tusi mai tua. Ia, o lea ua maua. E pei o le uiga lena na ona faapena atu. O lea ua uma ona saunoa le Afioga i le Minisita i lona ia foi finagalo taua i le Minisita o Faamasinoga. Ou te talitonu foi o lea ua saunoa manino lea tulaga. Ia ae aoga foi fautuaga, e faapena lava le tatou fetuutuunai le tatou Maota, e aoga foi fautuaga pei ona saunoa le Minisita o Fesootaiga. Lau Afioga i le Fono ona e le toe afea foi ma lenei itu i le saunoaga lea, le tala lea sa i ai foi i lena vaitau. Ia malie ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ioe, e i ai le fautuaga, la e afifio mai Minisita matutua. E i ai le fautuaga na fai mai e le isi tama matua i le taimi faatoa ou sau i le Palemene i le 20 tausaga talu ai, Lealailepule, a e fia oso, oso i laupapa. Aua e te oso le paga aua e leai sau mea e maua ai. A tatou oo mai i le tulaga lena lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, vaai, se o le mea lena ou te fesoasoani atu ai. E ese le faigata o le vaavaai atu i le nofoa aemaise foi o le… E popo'e lava le nofoa i le tusitusilima o le tatou Maota i sui usufono mamalu o le Palemene lea ua i ai. O le agaga lena o sui usufono filifilia o le atunuu. E popo'e lava le taofi o le Nofoa, ma o le tausiga foi lena a le Nofoa, e tutusa uma le vaai ma le silasila a le Nofoa i le mamalu o e ua tofia mai e le mamalu o le atunuu ma o tatou itumalo. O le mea lea, ia outou silafia lagona e faapena. Manatua foi e uma lava le Paeaiga tatou faamavae, ia toe tofofi mai e le atunuu ia o lena. E omai lava ma mamalu o itumalo ma le atunuu. O le mea lea o le agaga lena o le Nofoa, ou te faamalie atu ai ma faamalulu atu, soia ia tatou te tusitusilima i le tatou Maota. E le tau aoaia e Laupua Tamafaiga, o le manatu o le Nofoa, e maua ai le filemu ma le toamalie. Malie lau Afioga i le Minisita o lea ua faauma atu le tatou mataupu, o lea foi ua faailoa lou finagalo. Ioe, Fautuaga. faafetai. Ia ua talia le fautuaga lau Afioga, o le nofoa o Falealili e le o pou. Ma le agaga faaaloalo. Ia faafetai. Ioe, se malilie maia, malilie maia i outou alolofa foi o lea e faafogafoga mai o tatou itumalo. Ia o tatou nei, ia o isi taeao, e faapena lagona. O le mea lea, malilie maia tatou o i le toamalie ma le toafilemu o le Atua mo le tatou galuega. O le mea lea lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia tulai maia e faamaea mai le saunoaga o lea ua tele lava ina manino le paia o le Maota. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e aoga lava mea tutupu tatou te aoaoina ai tatou. O lea ua tea atu lea sou lea sa feagai ai, o lea o le a tatou toe amata lelei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu o lea ua maea ona paleauau le taliga o le sua a le tatou Maota. Faafetai atu ai i le Ofisa o le Fono mo le tapenaina o le tatou malutaeao. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e toe fia avatu lava se faamaninoga i le mataupu sa laga mai e nisi o sui usufono mamalu ae le i faia le malologa. O le Tulafono o lo o i ai nei, o lea e mafai ona tulai se loia e tauaveina se mataupu tau iloiloga, judicial review, i luma o le Faamasinoga o Talosaga ma Iloiloga i totonu o le LTK. O le Tulafono Tau Faaofi lea o le a faavaeina ai le Interim Court, e leai se loia e tulai ai, ona o lea o le a toe ave mataupu tau judicial review i luga o le Faamasinoga Sili. Atonu o le eseesega la lena. E leai se loia e manaomia i i i le suiga lea e taumafai atu ai, aua foi o lea o le a toe faafoi le judicial review i luga o le Faamasinoga Sili. O i ina e manaomia ai le loia. Ae faafetai lava mo finagalo ua tuuina mai, ae taatia mai, o lea o le a see atu le tatou Tulafono i le Komiti Faa-Palemene. Ia sa saunoa foi nisi sui usufono i aia toatele, lea na gata mai ai lau faamalamalamaga, le aiatatau toatele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e moni lava sa aofia i totonu o faatalanoaga o Teuteuga o le Faavae 2020 le aofia ai o aia toatele, aiatatau toatele i totonu o Tulafono. Peitai, o le Tulafono Faavae o lo o i ai nei, e le o atagia manino ai lea vaega. Ae mo le silafia foi e lenei Maota, o se tasi o suiga ogaoga o lo o i ai nei i le Teuteuga o le Faavae 2020, o le le mafai lea ona toe agai tagata Samoa i le Faamasinoga Sili e felauina ai latou mataupu tau aiatatau. Ia lena ua loa ona outou silafia le Judicial Review, o le taimi lenei e le o mafai ona toe o i luga. A o le teuteuga lea e taumafai atu i ai, ina ia toe faafoi i luga ae create le interim appeal court mo lotega o isi mataupu ia e le o aafia ai aiatatau. Sa fesiligia foi e nisi o sui usufono pe o i ai ni faamaumauga maumaututu ma ni mafuaaga ua moomia ai nei teuteuga. Ia, ua maea ona folasia e le Tamaitai Palemia mafuaaga taua ua mafua ai nei teuteuga. Atonu foi ua manino foi nisi o mafuaaga i vaega ua mavae ua maea ona taua. Na i ai nisi o finagalo sa fesiligia mataupu tau iloiloga po o le Judicial Lau Afioga i le Review. Fofoga Fetalai e fesili e fia malamalama ai. Malie lau Afioga i le Tamaitai Minisita o le a se mea o finagalo ai. Ia, ona o le mataupu i le saunoaga a le Minisita, aua o le teuteuga lea ua faataoto mai, e lua vaega o le tatou toe foi lava i tua i le mea foi lele e lua vaega o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Faamasinoga muamua ma le Faamasinoga la e i luga atu o le Apili. E ese mai le lua lena, a o lea foi la o le a faavae ma le Faamasinoga le Tumau o Apili, e ave i ai le 60 talosaga apili ia e to'a i le taimi nei. A o lau fesili la, si au faamaninoga, o lona uiga e lua Faamasinoga Apili ia o le a gaoioi i le taimi e tasi? A o le a le mafuaaga o le a aveese ai le 60 lea e to'a i le isi Faamasinoga le Tumau ae o mataupu fou i le isi Faamasinoga Apili lea? A o le Peresetene lava e tasi i le Faamasinoga le Tumau, o le Peresetene foi lena o le Faamasinoga Apili lea e tau aumai i le Tulafono fou lenei. O le a le mea ua faaeseese ai faapea? Se i aumaiga se faamaninoga. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Faafetai mo le faafesili. A toe foi i tua, ona tatou tilotilo lea i le faavaeina o le LTK. O le 60 lea sa faamoemoe ona faapea e mafai ona faaaogaina le LTK lea ua le mafai. O le 60 la lea o lo o i ai faatasi ma mataupu mo le Judicial Review. Lea la ua fai teuteuga nei ina ia toe faafoi le Judicial Review i luga, ae create le court lea ina ia faatino ai isi mataupu i totonu o le 60 lea e lotea ai merit po o aano o mataupu anoa a mamalu o le atunuu lea e faafoi. O lona uiga, afai o lea ua toe faafoi, lea ua fai le Court of Appeal a le LTC, o i ina o le a lote ai mataupu uma tau talosaga, apili. O le interim court lea e create ina ia deal ma cases ia e 60 ona e eseese mafuaaga ma amataga na amata mai ai le… na ala ona ua… Ia, tatou uma lava e tofu ma le mafaufau mai le Alii. A tatou mafaufau, o le a le mea ua ala ai ona tatou toe vevesi i nei mea? Aisea? Ia o le tali lea i i mo le taimi lenei lea tatou te talanoaina, o le tali lea, ona o le LTK sa… o lo o i ai i totonu o le Tulafono 2020, ae peitai ane, ua le mafai ona faatinoina. Lea la ou te le o iloa po o tali ai le… A uma la le 60 lea, ona o aiaiga lava o le Tulafono sa i ai, lea sa talia mai ai le 60 lea. A uma la le 60 lea, leai se uiga e toe faaauau ai le interim court lea, ona e eseese foi taiala ma mea, tulaga policies ma mea o lea e create ai le court lea. A uma, ona uma foi lea o lona ia aoga. Ia o lea ua maua, ou te talitonu o lea ua manino foi le saunoaga a le Sui Taitai. Ma ou te fesoasoani atu i tatou sui usufono mamalu, a vaai mea sa laga i a outou saunoaga faalauaitele e faigofie ai le tatou galuega. Ona o lea ou te vaai atu nei ua oso ifo lava le faafesili ma tulai mai. Ae vaai mea sa laga i a outou saunoaga. Pau na o mea e faataga atu e le Nofoa. Lau Afioga ma le faaaloalo, o tulaga tonu ia sa ou lauga ai i le lauga faalauaitele i le mea lea o le interim court lea ma mea o le faamasinoga fou ia ua aumai i teuteuga lea e faatulai mai. Ou te fesili ai aua o lona uiga, e 2 faamasinoga apili ia o le a operate i le taimi e tasi. E ese le interim apili, ese le isi apili lea e aumai i le Tulafono lenei Toe Teuteu. Ia lea ua maua. A o le a le mafuaaga o le a ave ai fua le 60? A o le a le mea e le aumai ai le 60 lena e fai faatasi i i? Ia, vaai lau Afioga i le Sui Taitai, ia malie ia, e pule lava le Minisita ia ma le faiga o lana Tulafono ma mea o le a oo i ai. Malilie maia. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo ma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taua ia o le fesili ma o se faamanino atili ai foi le mafuaaga. Lau Afioga, o faamasinoga ia e 60, e mafua mai le malosiaga o le Tulafono lea na toe ave ai le Tulafono 2020. A uma lau faamasinoga muamua, e apili laia. A uma le apili ae te le o fiafia i le iuga, e mafai la ona e toe talosaga i le Peresetene. O le malosiaga fou la lea na ave i le Peresetene e toe iloilo ai la, e ave la i luga i le LTK. Na ave foi le malosiaga lea na ave i le Peresetene, po o a faamasinoga ua sili atu i le 100 tausaga ua i ai ae le o fiafia se itutagi, e mafai e le Peresetene ona toe tilotilo i faaiuga ia ua ova i le 100 tausaga. O le mafuaaga la lea o lea e maua ai le 60. A o lea o le a tatou toe foi i tua, faaaoga pea le… leaga o lea ua i ai tagi e 60 lea, ma e faaauau lava seiloga e pasia le Tulafono lea. E taua i le Tulafono, e tatau ona fai se faaiuga. Lea la e i ai le faaiuga, fai le interim court e faasee i ai le 60 lea plus. Ae pasia loa le tatou Tulafono, e le toe i ai se LTK. O lea o le a toe foi lava i le mea ma faamasinoga muamua, e iloilo uma ai au mau, molimau ma au pepa ma mea na. Faamasinoga Apili pe a e le fiafia. A uma loa le apili ua uma ai i ina, seia vagana ai e i ai sou talitonuga ua oia sau aiatatau pe sau judicial review, ona toe ave lea i luga i le Supreme Court. E ono lua faamasinoga e o, ae eseese ona mafuaaga, ona o le mafuaaga lea mo le 60 plus lea e i ai, e ese le mea na mafua mai ai. A o le isi la lea o le a ave sao lava i i i le Faamasinoga Toe Iloilo lava le LTC lea o le a i ai, faamasinoga e afua mai le Tulafono lea. Uma ona e fai lau faamasinoga muamua, ua e faiaina, ona e apili loa lea, ona o i ina la e lote sao lava i le Faamasinoga Toe Iloilo a le Land and Titles. O le mafuaaga lea lau Afioga ma le faaaloalo tele. Ia vaai ua manino, manino lelei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia leaga e lava ia lea leaga a talanoa loa molo ia ua atili ai ona le manino. Ae o le mataupu faapea e eseese le mafuaaga na mafua mai ai, atonu i le tulaga lea o le process ma le structure o le Faamasinoga, a o le anoliu o mataupu, it's all the same. O le suafa o le fanua. Ia, o lea ua maua lou finagalo. Ia manatua foi e feeseeseai lava o tatou lagona. Ae manaia lava le saunoaga a Sala ananafi, e eseese lava o tatou lagona, ae a tafea lava i le mea e tafea i ai le au, le au, ia o le mea lena e finagalo i ai le Atua. Atonu o la e taumafai mai e le Tamaitai Minisita. Le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, o i ai se… Ia faafetai lava i lau Afioga mo le avanoa. Ia leai e taua le tulaga ua i ai le saunoaga a le Minisita. Ia o lea foi ua fesoasoani mai le Minisita o Leoleo i le tulaga lea. Ia o lea ua manino ai nisi o vala, ae pei o tulaga ua tulai atu ai, ia e alofa foi i le Afioga i le Minisita, o se tulaga foi lele leaga o lea e taua le interim court lea. se Faamasinoga foi lele e le o mautu aua o lea e le i talia le tatou Tulafono. Ae foliga mai aua o le mea ua le mafai ai ona fai le la TICA po o le iloiloga ma le tatou Appeal and Review ona e le o mafai ona faatagata. E pei o le faaupuga lea, ae pei la o lau faafesili, o mafai ona faatagata le Interim Court? Aua afai o le ituaiga calibre ia o Faamasino e i ai, o lona uiga a toe tofi atu foi Faamasino o la e ua already Supreme Court, ia ua pei ua pile up ai le latou role. Ae pei o le tulaga lea pei e foliga foi lele ua duplicate lava le tulaga lea i Faamasinoga ia e lua. Ma le agaga faaaloalo. O lea e sau uma lava i le Tulafono Tau Faaofi le mea lena o le faatagataina o le Interim Court. Ou te iloa e manino lava le tulaga lea. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, o lea ua tele ina maea le saunoaga a lau Afioga. Malo lava mo… faafetai mo faafesili. O lea sa ou tapa le Afioga i le Minisita o Faamasinoga, atonu e te lua… aua o lea sa saunoa mai foi lena itu e oso paga. Ia lea la ua ou tapa o lea ua saunoa atu le Minisita o Leoleo, ia atonu o lau paga tonu lea lau Afioga i le Sui Taitai. Ma ou te iloa foi o lena ua faamalieina ai lou finagalo, ae o le a faaauau. Faafetai lau Afioga i le Fofoga E leai e le toe tuu atua se avanoa lau Afioga i le Sui Taitai. O lea ua saunoa manino le Minisita, o lau paga ia le Minisita o Leoleo. Ia, o le a la le isi mea? Ia malilie ia, o lea ua manino. Ae leaga e faalavelave e leai se paga a le Minisita i le matou itu. E fai si mamafa uma o le itu lenei, ae mama le paga la e saunoa mai ai le Minisita. Saunoa lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga faauma mai lau saunoaga, o lena ua manino lau saunoaga. E tasi ae foi atu lau saunoaga i le Sui Taitai, ae o le a faatafea lea faaupuga. Pei ua… talu ona ou sau i totonu, pei ua ta masani i le tali o tui mai foi nei. Ae faafetai lava ua maua, o le isi experience fou lea, lea ua maua i totonu i i. Ia, ua gafatia le tataliina o… Ia, ae ona ou oo atu lea lea, ona o nisi o finagalo sa afea mataupu tau iloiloga, judicial review, lea o le a toe faafoi i luga i le Faamasinoga Sili po o le Supreme Court. Mo le silafia, o le taimi nei i le Tulafono lea e i ai e pei ona pasia i le 2020, o mafuaaga mo iloiloga faale-Faamasinoga o lo o faavae ma e finauina i luga o mafuaaga masani faale-Tulafono o iloiloga faale-Faamasinoga, common law grounds of judicial review. O lo o tumau pea la nei mafuaaga. E pau lava le suiga lea ua fai, o le toe faafoi o le judicial review i le Faamasinoga Sili e latou te tagofia, aemaise pe afai ua aafia aiatatau ma aiaiga faale-Faavae. Ma e agai tonu lava i le Faamasinoga Sili i aafiaga o aiatatau faale-Faavae a se tagata po o se aiga po o se nuu ua aafia ona o se faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E le tagofia la e le Faamasinoga Sili tu ma aganuu o lo o faavae ai se faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afai la e silasila atu le Faamasinoga Sili o lo o i ai se tulaga ua le amiotonu po o le injustice i se faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o lo o i ai le latou puleaga e toe faafoi mai ai lea mataupu e toe tagofia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E ao foi ona silafia, o nei mataupu tau iloiloga e tagofia e Faamasino Samoa o lo o seei i le Faamasinoga Sili, o tamalii foi o le atunuu. E faatoa tagofia lava e se Faamasino Palagi nei mataupu pe afai e aafia se Faamasino Samoa o lo o i le Faamasinoga Sili i le conflict of interest i se mataupu ua tuuina atu i ona luma. Na saunoa foi se tasi o sui usufono, o le Faamasinoga o Soligatulafono ma le Va o Tagata Criminal and Civil Courts, e 3 avanoa o lo o maua e tagata e iloilo ai se mataupu e faatoai atu i le Faamasinoga. Lea e i ai le Faamasinoga Faaitumalo, Faamasinoga Sili ma le Faamasinoga o Talosaga, Court of Appeal. Mo le silafia e lenei Maota, e le o mataupu uma e agai i Faamasinoga Faaitumalo. O le tele o mataupu faasolitulafono i le va o tagata, e agai sao lava i le Faamasinoga Sili, e tau le o i le Faamasinoga Faaitumalo, e o sao lava i luga o le Faamasinoga Sili. A agai la se mataupu i le Faamasinoga Sili, na o le 2 lava avanoa, atonu o lea ua toe faamanatu atu ai avanoa e pei ona sa taua muamua. E na o le 2 lava avanoa e maua i lea mataupu, o le avanoa i le Faamasinoga Sili ma le avanoa i le Faamasinoga o Talosaga pe afai ae talia. O lona uiga lea ua misi le isi avanoa. Ia atonu lava o lo o faatumauina pea avanoa ia mo tagata o le tatou atunuu. Ae… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se mea lea e fia faamalamalama atili, ona o lea ua saunoa le Minisita i le mataupu, o au lea sa talanoa i le mataupu lea e saunoa mai ai. O le a le mataupu lea e taua? I mea o faamasinoga ia e 3, avanoa ia e 3 mai le Lau Afioga Faamasinoga Faaitumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea sa saunoa mai e 3 avanoa o luga ae 2 avanoa o le Fanua ma Suafa. Lea la ua tau faapaleni atu, e 2 foi avanoa i luga pe afai e alu sao lava le mataupu a le o lo o faatoai i le Faamasinoga Sili. Ia, ona misi ai lea o lona avanoa muamua, a o lea ua muamua lona avanoa, tasi lona avanoa i le Faamasinoga Sili. Afai la e toe i ai se isi toe fai sana talosaga apili, ia ona 2 ai lea lea. Lea la e paleni, tai paleni ai lava luga ma lalo, o lea ou te talanoa pea i avanoa. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, ou te iloa o lea e manino lau Afioga i le Sui Taitai. Ia. O lena foi e silafia lelei e lau Afioga, ua leva foi ona ta galulue i le Faamasinoga, o lau Afioga foi o le Loia. E le o sao le mea la e fai mai o. Ia, o la e tau faamatalatala mai e le Minisita le faamoemoe o le Tulafono ma mea na. Malie ia lau Afioga i le Sui Taitai, se e oo loa i mea taitasi faapena, ia ona agai sao lea i le Komiti e fesilisili i ai i mea na ma ave i ai. Ia lau Afioga i le Tamaitai Minisita, se ua matou malamalama uma i le mea lea ua e talanoa i ai. Ae, ia, o lea ua… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o nisi na o vaega ua ou manatu e tatau ona toe oo i ai se faamatalaga. Ia. Ia, ona o nisi o mataupu sa laga mai e sui usufono, sui usufono mamalu. Ae i ai le talitonuga o lea o le a see atu le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2024 i le Komiti mo le toe lauliliuina. Ma o le a toe maua ai foi avanoa o le atunuu ia faapea a outou afioga i sui usufono mamalu e toe tuuina mai ai outou finagalo ae le i toe foi mai lenei Tulafono Tau Faaofi i le Maota mo lona faitauga faatolu. E momoli atu ai la le faafetai i sui usufono mamalu uma o le Maota sa saunoa i lenei Tulafono Tau Faaofi. Ia, faafetai tele mo lou avanoa, manuia le tatou Fono. Sili o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2024 i lona faitauga faalua. O e finagalo i ai saunoa ma le Ioe. Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. O se Tulafono e teuteuina ai le Faavae ina ia aiaia ai mo mataupu e faasino i le Faamasinoga o Mataupu Tau le Va Tagata ma Solitulafono ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E tusa ai ma Tulafono Tumau, o le a tuuina atu loa le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2024 i le Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae mo le iloiloina ma toe lipoti mai i le Fono Aoao ia le itiiti mai i le 90 aso e mavae atu i le va o lona faitauga faalua. 2. Tatou Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2024 Faitauga Faalua. E mo le silafia e le mamalu o le Palemene, o le Tulafono Tau Faaofi lenei, na faia lona faitauga muamua i le Aso Lua, 20 o Aokuso 2024. O lea ou te tapa lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga mo le lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2024 i lona faitauga faalua. Ma ou te fia tautala faamalamalama i ai. Faalua le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, Minisita o Taaloga faapea foi le Minisita o le Siosiomaga, oi le Minisita o Fesootaiga faapea foi le Minisita o Faalapotopotoga a le tatou Malo. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita mo lau saunoaga faamalamalama. Ia, ou te toe faatalofa atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota faapea le paia maualuga o le afifio o sui usufono o le Palemene. Ia, afio le Afioga i le Sui Palemia, saofaiga i Afioga i Minisita o le Kapeneta faapea outou Minisita Lagolago. Afio foi lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai faapea sui usufono mamalu o lena itu o le Maota. E faapea foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo ua tatou faatasi, faapea le Failautusi ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Fono. E le gata i lea o si o tatou atunuu o lo o faafogafoga tapuai mai. Malo le soifua, viia le Alii i Lona agalelei ua taitai mai lo tatou soifua ma lo tatou ola i lenei aso ma lenei itula mo le faaauauina o galuega a le tatou Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele mo lou avanoa. O lea ua taoto i lumamea le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2024. Ma o nei Tulafono o le a teuteuina ai le Tulafono Autu o Fanua ma Suafa 2020 lea na amata faamamaluina ia Mati 2021. O nei Tulafono Tau Faaofi e fesootai ma Teuteuga Tau Faaofi i lalo o le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae lea faatoa maea atu nei ona tatou talanoaina, lea sa maea ona saunoa i ai le Afioga i le Palemia, ma ua maea foi ona fai i ai felafolafoaiga a le Maota nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2024, lea ua faaofi ai Teuteuga ina ia ogatasi ma Teuteuga ua aofia i totonu o le Tulafono Tau Faaofi o le Faavae, Teuteuga o le Faavae 2024, aemaise ina ia atagia ai le toe faatulagaina o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le lua vasaga, step or two tiers, ae aveese le vasaga lona tolu lea e taua i le taimi nei, o le Faamasinoga o Talosaga ma Iloiloga o Fanua ma Suafa po o le LTK i lona faapuupuuina faa-Peretania. Atoa ai ma le Puleaga Faale-Faamasinoga, Tuufatasiga, Composition ma isi mataupu e fesootai i ai. E le gata i lea, ua i ai foi teuteuga e patino i le faafoeina o le Tulafono, Administration of the Act, ina ia manino aiaiga mo le tofiaina o le Resitala ma isi tagata faigaluega a le Matagaluega e tautuaina le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua faamanino nisi o matafaioi faa-Resitala ma faamalosia aiaiga aua le malupuipuia o faamaumauga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua i ai foi teuteuga o le Vaega 3 o le Tulafono Autu lea e patino i fanua faaleaganuu. O teuteuga ina ia aiaia ai le mafai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona faia se poloaiga ina ia faatino se fuagafanua po o se survey pe afai ua maea po ua i ai foi se faaiuga a le Faamasinoga o lo o faamaonia ai tuaoi o se fanua po o se eleele faaleaganuu. Ua i ai foi teuteuga e agai i mataupu tau suafa matai i lalo o le Vaega 4 o le Tulafono Autu, aofia ai aiaiga mo agavaa moomia mo le umiaina o se suafa matai, aiaiga mo le aveeseina o se suafa matai, o tulaga aloaia mo le faaeeina o suafa matai, o matafaioi a sui o nuu, ma aiaiga mo le resitalaina ma le faaaogasese o se suafa matai. Ua aofia ai foi ma teuteuga o le Vaega 5 o le Tulafono Autu, lea e aiaia ai taualumaga a le Faamasinoga po o le Court Proceedings. O nei teuteuga ua atagia ai teuteuga i le toe faatulagaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma lona puleaga faale-Faamasinoga e pei ona ou taua muamua. Ua atagia ai foi nisi o vaega moomia ona toe faalelei i le faatinoina ma le faasologa o taualumaga faale-Faamasinoga ina ia atagia ai le tulaga o lo o i ai nei ma lona faatinoina, aemaise ina ia vave ma sologa lelei i le faatinoina o mataupu tau faamasinoga mo le mamalu lautele o si o tatou atunuu. Ua i ai foi ma aiaiga tau soloaiga, aiaiga mo le aloaia ma aiaiga mo le faasaoina, transitional validation and savings provisions, ina ia faamautinoa ai le faaauau pea o tofiga ma le aloaia o gaoioiga ma faaiuga ua faia, a o lumanai le amata faamamaluina o lenei Tulafono. O isi teuteuga ua fuafuaina ina ia toe faasao upu faaaogaina, toe faamanino le faaupuina o aiaiga ma toe faatulaga ma faanumera aiaiga i se tulaga talafeagai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se faamatalaga aoaotetele lea i suiga po o teuteuga o lo o aofia i totonu o le Tulafono Tau Faaofi o le Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2024 lea ua taatia i lumamea. Ua maea foi ona tuu atu le folasaga auiliili i lenei lava Tulafono Tau Faaofi i tatou Pre-sittings ma ou te manatu ua manino vaega uma. E pei foi ona silafia o lenei Tulafono Tau Faaofi ua maea ona faatalanoaina ai le paia ma le mamalu o le atunuu e pei ona faatinoina ai e le Matagaluega faatalanoaga, lea sa faasopolia ai le motu o Upolu, Manono, Apolima, ia ma le motu tele i Salafai. Lea foi sa tuusaoina i luga o upega tafailagi, ia, aua le faafogafoga mai a si o tatou atunuu po o fea lava o alaala ma papaaao mai ai. Ua maea foi ona faatalanoa le Faamasinoga e aofia ai le Faamasino Sili ma Faamasino o le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga Faaitumalo, faapea ai ma le Peresetene ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Sa tapa foi se finagalo o le Sosaiete a Loia, ia, faatasi ai ma paaga masani a le Matagaluega ma le Faamasinoga. I le aotelega o nei faatalanoaga, sa matauina ai le tuuina mai o le lagolago i suiga e pei ona faaofi nei i a tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia saga faamanuia pea le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, ia ma sui usufono uma lava o le Palemene. Faafetai tele mo lou avanoa. Ia manuia le fono. Ua malo faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita mo lau saunoaga e saga faamanino ai ma faamalamalama le faamoemoe o lenei Tulafono Tau Faaofi. Ia o lea foi ua faafofoga le tatou Maota, ma o le a fesoasoani tele foi i saunoaga o lenei aso. Ia o lea e pei ona saunoa le Tamaitai Minisita, ia o le tele lava o mataupu o lenei Tulafono Tau Faaofi, ia o lo o ogatasi lava ma le Teuteuga o le tatou Faavae e pei ona se i mavae atu nei. Ia ae le mafai lava ona tuua avanoa, e tuu atu pea le avanoa i le paia o le tatou Maota i nisi o sui usufono mamalu e fia saunoa. Ia ou te iloa ua faamalieina uma le Maota aua o le tele lava o mea o le Tulafono Tau Faaofi lenei, o lea sa tatou talanoaina i le Tulafono Faavae. Ia ou te talitonu foi, ia o le tulaga lava lea i le matau atu a le Nofoa. Ia, tulai mai le sui usufono mo Faleata 3. Ia, tulai mai. E momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga o le Fono mo le faafoeina o le tatou Fono aemaise le taimi ua oo mai i lenei aso. Faafetai foi i le Afioga i le Minisita mo le tali mai i nai fesili ma se mea e fia malamalama atili ai. Ia, ua galo foi le lauga sa tapena mo le LTC latou, ua fai si leva o faapea o le a le talanoaina, ae le afaina ne i le avatu foi se matou vaivaiga ona faapea lea o le Afioga i le Minisita ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le le amanaia o lenei Tulafono taua. Aua e pei lava tatou te… o lea e manino lava i tulaga o le tatou faagasologa o galuega ma lenei Tulafono, ia, e le mafai ona suia le LTC Fanua ma Suafa pe a le pasia le Faavae. Ae ui i lea, o lea ua aumai suiga o le Tulafono o Fanua ma Suafa pe a maea ona pasi le Faavae. Ia, e le tele la ni mataupu tele e fia talanoaina. Ae i ai mataupu taua lava sa aumai talu ai i mafuaaga na ala ai ona tuu i totonu o le Teuteuga sa faatino i le 2020. O nisi o nei vaega lau Afioga; Muamua, i le sailiga o matai, matai sao, le filifiliina o matai ma matai sao, aemaise o taimi tuuina atu faatapulaa mo faaiuga. E pei lava ona silafia e lau Afioga, o suiga ia lea na tatou galulue agai i ai pei foi ona saunoa le sui usufono ma tatou faia e oo mai foi i le aso. I lou lava talitonuga na o au, sa i ai le faatinoina o nei suiga, tatou te faimeafaalogo i le atunuu i lo latou finagalo aumai, po o fea e lilifa agai i ai, ona fua foi lea i ai o tatou suiga ma le faatinoina o Tulafono. Tatou te le faia ni Tulafono ina ia faafaigofie mo Faamasino, se i tulou lava. Tatou te fausia Tulafono ina ia fesoasoani i atugaluga, toatuga o mea o lo o mafatia ai le atunuu ma i latou o lo o gasolo i Faamasinoga. O a la ni mea latou te aumaia, lea na mafua ai ona faufau Tulafono, e i ai ma Tulafono ia ua toe aumai e toe aveese. O le tulaga lea i matai, e sao lava lau Afioga, e manino lava le finagalo o le atunuu na ou savalia, taatia pea matai sao e pule latou i le aofai. A o le agaga na avatu ai, aumai le fautuaga i le Faamasinoga foi i lena taimi, ia se i taufai mamalu o suafa e mamalu o nuu ma afioaga ma aiga. Lea sa tau i ai se numera foi lele ina ia atagia ai pea le mamalu. Peitai ane, e manino lava le finagalo o le atunuu, leai, ia lea na toe aveese lava, toe aveese lava. Ae na ave lava i ai le fautuaga i le talitonuga a i latou na faaali o latou manao i le atunuu, le toatele o le atunuu na aumai, o le matai sao lea e tausia le aiga. O le latou talitonuga, e tatau lava ona nofo i Samoa, e tatau ona nofo i Samoa, tagata o lo o faasaosao le pou o le aiga. A oo i le taimi e fono ai le nuu, o ia o le fofoga o le aiga. O ia e faia tonu i finagalo e molimoli e le aiga aua fonotaga, fonousu a le nuu. Ma o i e saili ai le tofa ma le moe ia i latou nei. Aua o le tele o le mea lea e i ai i afioaga, e fesili atu ia i latou o lo o nonofo i le aiga, faapea mai, malilie ia se i valaau le sao po o le a sona finagalo. Ia a le o lena, ia se i o atu e fia fai se faleoo, ia e faatali lava se i afio mai le sao se i oo mai. A tupu le faalavelave i inei, e taofi lava le faiga o tonu a le aiga se i afio mai. E pei o le agaga lea sa tilotilo i ai le Tulafono sa faatino nei. E le gata o le tautua i le aiga, a o le tautua upu, fonotaga. Lea foi na ala ai ona fai le Tulafono lea i sui usufono, sui usufono mamalu o le Palemene, ina ia fai ane le filifiliga ua lava sona malamalama i mea o lo o tutupu i totonu o le atunuu aemaise lona itumalo ma lona aiga. Ia lava se taimi i ai i inei, fono i fonotaga a le nuu, vaai le itumalo. Tasi lea mafuaaga na ala ai ona tuu i totonu le vaega lea o le Tulafono, Vaega 13. O lea la ua aumai nei, aveese atoa. E le gata i lea, o le tulaga i matai sao, le aveeseina o le suafa sao o se aiga. O le mea lea e i ai i le Tulafono i le taimi nei, seiloga e malilie uma suli. A o lea la ua aumai nei le suiga lea e i ai nei, a maua loa se toasefulu o suli, ia ua lava ma toe aveese ai le suafa sao, le suiga fou lea e aumai nei. Ia tailo i ai lau Afioga i le Fofoga o le Fono ma le faafofoga mai foi. E le taugofie ma faigofie le faaeeina atu o ni papa ma ni suafa tatetele i aiga e tausia aiga ma nuu. Ae manaia le tulaga lea e i ai, e talafeagai, malilie uma i latou o suli. E faigata e le tatau ona faafaigofie. O le mea foi lea na aumai ai le faaiuga lea o le decision in rem, judgement in rem, e tai tutusa lava ma le faiga o mea nei o matai. Aua o le uiga o le mea malie le mea o le a i ai le tatou atunuu, O le matai sao lenei, ae o le tausaga lea e aveese. O le ala foi lea i tatou tofiga faa-faipule, o le a lava le mea ua oo i ai le faipule, e faigata lava ona aveese, na o sui filifilia o le atunuu. Ona ou oo mai lea lau Afioga i le isi vaega taua lea na aumai, momoli mai finagalo o le atunuu talu ai, o faaiuga, faaiuga. Tele nisi o aiga maliliu e le i maua lava faaiuga o faamasinoga. Lea la na ala ai ona tuu i totonu le vaega lea, 3 masina. 3 masina o le matua tele lava, o le matua umi lava o lea taimi. Ia manatua foi faamasinoga nei e le toatasi, e toatolu e faia. A le avanoa le isi toatasi, tusi e le isi, aua pei lava o le mea lena lea e i ai. Saunoa le Afioga i le Alii Pule i le aso o le tatou faalatalanoaga, mea ia o fuaina o fanua e ono tolo ai. Lau Afioga, o lea na saunoa nei lava le Afioga i le Minisita i suiga ia e aumai lea e sau ai i totonu o mea ia o aerial mapping lea ua faaaoga i le vaitaimi lenei. E alu atu lava google aumai i lalo, d, o le faigofie ia, e le o toe umi lava ona fai nei mea. Ae o le aano ma le mea taua, aua le tigaina le atunuu i a latou faaiuga e fai. Fai faaiuga, aua a le fiafia, o le a i ai le isi vaega o le a laa i ai le isi laasaga e o i ai e le fiafia ma le taliaina le faaiuga o le Faamasinoga muamua. Ae tatau lava ona i ai sina taiala, tatau ona i ai sina taiala i totonu o le faiga o faaiuga. O lea foi ua tatou taliaina. Toe 2 minute o le sui usufono. E tetele lava le totogi lea ua tuu i ai faamanuiaga. Lelei. Ae le tatau ona tuutalaloa le mea lea lau Afioga, e tatau ona taatia ai pea i i le vaega lea. Lau Afioga, ona oo mai lea i le isi vaega lea i le aveeseina o faila mai le Matagaluega, ia e manino lava, e manino lava le mea lea sa i ai, ma o le tulaga lava lea e tatau ona i ai. E le tatau lava ona aveeseina mai tai. Aua o le mea lea e maua a fia manao Savaii e aumai Tuasivi, e i ai le faatagaga a le Peresetene e aumai ai. Talosaga, faatino ai ia tulaga. Ia, ona o lea ua uma ona oo faamatalaga i le mataupu sa tele i ai manatu i le LTK, ae taatia ia, o lea ua uma ona tali le Afioga i le Tamaitai Minisita. Ae faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. E pau lava lea o le mea, leaga o lea tatou te i i le vaega lea, lea sa tau avatu ai se vaivaiga analeila. A fono loa le Palemene o Samoa i taimi e amata ma faatautoga ma tulaga mamalu, e tasi lava le tagata e afio i ina i le mea lena e i ai lau Afioga, na o le Faamasino Sili. Na o ia foi la e manino i le Faavae na e suiina, tauavea tofi o Le Ao o le Malo, lau Afioga pe a le avanoa. O lona uiga, e tasi lava le Faauluuluga o le Judiciary, na o le Faamasino Sili. Manuia le fonotaga. Faafetai mo lou avanoa. Malo faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 3. Faafetai foi mo lou sao i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lea ua maua le avanoa o le tatou Maota mo se tasi e fia saunoa. Ia ou te iloa o lea ua malamalama uma lava le Maota. E talitonu foi o le tele lava o mea ia sa lagalaga i finagalo faaalia i le tatou Tulafono Tau Faaofi o le tatou Tulafono Faavae. Ia, ou te iloa lau Afioga i le Minisita o lea na o le tasi lava le sui usufono lea ua fai lona finagalo. Ia ae lafo atu ia i lau Afioga i le Minisita, o lea ua na o le sui usufono lava o Faleata lea ua lauga i lau Tulafono Tau Faaofi. Tulai mai. Oi, ia malie lau Afioga i le Minisita o la e ua mumu mai le moli Salega 1, ia o le manatu atu lava o le Nofoa, a o lea ua faagasolo le tatou galuega. Faafetai mo le Tulai mai le sui usufono. avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E matau atu o lea e pau lea o le pito o lea e avatu foi ni lagona o le Tulafono. E i ai le talitonuga ua malamalama atoa le faitau ma le matau i fuaiupu o lo o aumai aemaise foi o le suiga po o le teuteuina o le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia ae toeitiiti lava tutusa lelei lagona foi ma manatu e folasia i lenei Tulafono ia ma le Tulafono lea ua mavae atu o le tatou Faavae. Sa ou lauga i le felafolafoaiga lea sa fai i le Faavae ma ou taua ai e faapea o i na mafua ai ona a'e se manatu ma aumai se fautuaga a le Komiti i le 2016 e sui ai le Faavae ona e tauala mai i le Vaega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E pei la o i na mafua ai ona faamaite le lagona o le suiga o le Faavae ina ia faamatie ma faaaloalogia le tulaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E tele ia o fautuaga sa fautuaina ai i lena taimi e le Komiti. O le tele o nisi fautuaga sa talia, o nisi foi fautuaga o ni mea lava i totonu o le Ofisa. Ae i le matau a lenei usugafono i le Tulafono Tau Teuteu lea o Fanua ma Suafa, o atugaluga uma lava ia sa i ai Lau Afioga i le Fofoga i Fetalai. lena taimi i le Komiti. Malie lau Afioga i le sui Ae po usufono o le a mamalu, le mea e e i ai se fia mea o fia saunoa ai? faasao. O lea na ou talanoa i le faapogai o teuteuga ia sa fai, e le i auai le sui usufono o lo o saunoa nei. Ma e faamaonia uma lava e latou sa i lenei itu ma faatalanoa le mataupu lea i le fonotaga sa usuia faamasani. Ia ma o le tulaga sao lena lea sa ou talanoa atu ai. Ia, o lea ua maua. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua manino le tulaga lea. Se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Salega 1. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Leai o le uiga o le tala lea sa fai atu o i na mafua ai, ona o lea sa ou faitau ai i le fautuaga e mafua ai ona agai i se isi itu. O le mea foi lea e faamanatu atu lava i le sui usufono mamalu, aua o le tatou toe agai i tua, o le ala lena e toe lagalaga ai nisi o finagalo. O lea ua tatou talanoa i le Tulafono Tau Faaofi lea ua tatou talanoa ai nei. Ia lau Afioga o lea o le a agai atu i ai. O le tulaga o le soloia o le matai sao. O le Tulafono lea sa i ai seiloga e potopoto le aiga pe fulisia le aiga o suli. A o le suiga lea ua aumai ai, ia e tulaga foi lea e toasefulu. Sa i ai atugaluga sa tupu mai faapea a autasi lava le toasefulu ona avatu lea faaleaogaina. A o le manatu o lenei usugafono, e leai o le faaiuga lea, o le mea lena a le Faamasinoga e fai, soloia ma le lē soloia. A o le process ia lea ua aumai po o le auala po o le alafua lea ua faasino mai i le fetuunaiga o le Tulafono, na ona faamatala mai lava e toasefulu, a o le faaiuga e le faia e le toasefulu, e fai e le Faamasinoga. Lea la e i ai atugaluga pei foi o lou tagata na ou atugalu ai foi, ia ae le o se mea lena e fai e lou aiga ma le toasefulu lea, tuu pea le galuega ma le matafaioi a le Faamasinoga. Ia, o le matafaioi o le matai sao, faapea e tatau ona nofo i Samoa. Ae i ai le mea faapea na tupu i lou aiga, o le a ou le taua le afioaga ma le suafa. E toa-24 nofo sa fai, a o le matai lea o le matai sao. E i ai la tagata matutua e nonofo i fafo, e i ai foi isi tagata matutua nofo i nofo i Samoa. O le suafa lea, o le suafa sao. O lona uiga, 24 nofo, 24 sao. E leai la se vaega faapea e tau nonofo ai sao o le aiga i Samoa, leai leaga o faaaloaloga aiga e nonofo foi isi suli ma feoi o suafa e aumau i atunuu mamao i sailigamanoia. E i ai la le talitonuga o lenei usugafono, taoto pea filifiliga a aiga ina ia mafai ona tuu pea saoloto filifiliga a aiga ma latou matafaioi nai lo tulaga ia e tau faa… Malie le sui usufono totogi mai. mamalu se i tuu atu le avanoa e i ai se mea o… Lau Afioga pei e le maua manatu o le sui usufono lea i lau lauga. O lea la pei o le a tali faasese lau lauga, ae le lauga sao ia i mea la e loto ai e finagalo i o la foi e sema se taimi o le Afioga i le Minisita e tali mai ai, a o lea e pei e foliga ua maua lona manatu i lau lauga, a ua leai se mea e lauga ai. Se faagasolo le tatou galuega. Ma le faaaloalo lava. E faamalie atu foi i le sui usufono mo Faleata, ia o le agaga lava lena o le sui usufono mo Salega ia, o la e fai mai ia i le isi itu, i le matai sao aemaise foi le aofai o… O lona ia lava lea lagona. Aua le faapopoleina fua lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o le lagona lava o le sui usufono o Salega 1 ia, o lea e taumafai mai ai. Ia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le faatonuina e se isi le lauga a Salega. A lauga lava Salega o le finagalo lea o le usugafono. E le taitaia faai'a matau foi le lauga a Salega. O lou lena finagalo, o lou foi lea manatu. Ae aua le faatusatusaina tatou lauga. O le tulaga lena i filifiliga o matafaioi a le suafa sao. E pei o lea na ou faamatala atu o mea na tutupu i lou aiga, ia lea la e tau faamaonia ai, manaia teuteuga. E le aafia fua ma aia atu fua tua i le lotoifale faa-mataisao i lona auaiga. O le isi vaega sa sili ai lava ona matou le fiafia i le Tulafono 2020, ia o le tele ia o nai vaega ia pei la o lea ua maea atu le isi vaega i le Tulafono lea ua tea atu, ia ua oo i ai se tala. Ia, le toe asa lea ogasami ua lava ma totoe felafolafoaiga sa faatino ai. O le tulaga o tofiga, ia, matou te lagolagoina mea uma ua teuteuina i le Tulafono, ma o le faataunuuina o le Tulafono i Teuteuga o le 2024, e tulai Salega e lagolago le suiga fou ua i ai aua se manuia ma le sologa manuia o Faamasinoga a le tatou atunuu. Aua po o le a le tele o mau fesauaiga, ia, e tonu lava le tagata i lona lagona ma lona finagalo. Ae a nofo lelei le atunuu, mafua i se a? Mafua ina ua lelei ma tapena mautu Tulafono e fai i le Maota lenei ina ia mafai ona avatu i le Faamasinoga, mautu foi faaiuga e fai e le Faamasinoga, tatou te le feaiaai vaega o le atunuu. Faafetai i lau Afioga. Malo. Talia aloaia e lenei itumalo le fesuiaiga. Faafetai. Ia, malo lava saunoa i le sui usufono mamalu. Ia o lagona lava ae o lo o faamoemoe lava i lauga sa faatino i le tatou Tulafono Tau Faaofi o le Faavae. Malo lava faafetai. Oi, ia tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le sui usufono mo Aiga i le Tai. Ia, e le uma lava le agaga faamalo atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai foi o le faafoefoega o fonotaga a le tatou Palemene i lenei vaega o le aso. Sa i ai lava le manatu e le vave oo atu le nofoa o lou itumalo ona sa tuu lava le avanoa i le la itu o le Maota. Ae ui o lea, ia ne i lilifa e fai le finagalo ma tali mai le Malo e tauala i le Minisita e ou le Tulafono, ia o le ala lea o le taumafai atu o se motugaafa a lenei itumalo. Ma le agaga faafetai. Ia, ona o le Tulafono Tau Faaofi e lilifa lava i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia o le ala lea o le taumafai atu. E le umi foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei ona ou fai atu, ia sa matau lava ma tuu le avanoa i le la itu o le Maota. peitai ua le o lea foi. O le Tulafono lenei o Fanua ma Suafa i lau nofonofo i lou lea lagona, sa ou matauina lava le taimi o ou alu i le aoga Aso Sa ma le aoga a faifeau. Fai mai le faamatalaga a le faiaoga a le faifeau sa ou aoga ai, po o le a lava le tele o lou taumafai e tusi le letter A foi lele lapotopoto vase i lalo, e le mafai ona e faaliliuina o se A lapoa. Ae po o le a le laitiiti o lou tusiina o le A foi lele i le aoga faifeau, o le A lapoa lena. E faapuupuu se faamatalaga po o le a le uiga o le faamatalaga, pe fia lava ulu pei o lea sa taoto ai le Tulafono 2020 o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o lo o taoto lava i le sailiga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i ana faaiuga fai. A o le Faamasinoga foi ia Maualuga a le Malo, lea ua mafai ai ona vavaeese i le Tulafono lea ua tatou i ai nei 2020. E pei la o lau faamatalaga ma lau lea tilotilo i ai, mai le 1991 lea ua suia nei i le 2020, lea sa malosi ai lava, sa tasi lava le vaaiga mai le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga. O lau matau i ai i le Faamasinoga lea, o le isi au faatusatusaga, e pei o le vaa lapoa le Faamasinoga Sili lea, a o lona ama ina ia folau lelei le sa, pipii faatasi ua folau lelei le sa o le Ofisa o le Faamasinoga. A o le mea lea ua ou matau ai i le 2020 lea tatou te alu ai lava i le taimi lenei a o talia le fesuiaiga lenei, e pei e foliga mai o lea e lilifa e le o sagatonu lelei. E mafua i se a? Leaga o lea ua vaaia nisi o faamoemoega o faamasinoga ua i ai. A alu alu la suaga o le vaatele i ulu ia e i ai nei, ae i ai se toalia, e foliga mai o lea e tapa atu le isi faamasinoga lea e i lalo ina ia maua se tata pe a faaosofia le vaa lea o le Ofisa o Faamasinoga le LTC lea. A o le a le sootaga sa i ai i le 1981? E afaina loa lau aiatatau ma le principles of natural justice, e te tapa lava i le faamasinoga lea e laveaiina oe. O le mea lea, matua ou faafetai ai lava i le suiga lea ua i ai nei, mo lou laveaiina pe a faapea e le sao le process sa faatino ai le mataupu i fanua ma suafa i lalo. E pei foi ona ou taua, ne i alu alu le process le tuusao pe na faapei ona maua le iuga a le faamasinoga la ua taoto mai o. O le uiga tonu lava lena o lou manatu lea e avatu i le mea lea. Faafetai faamalo i teuteuga ia o le tatou Tulafono. Ia ma le isi foi mea, o faamasinoga nei, Supreme Court, o lo o i ai lava lana ia system e faatautaia ai ana jurisdiction adversarial. A o le faamasinoga lea o Fanua ma Suafa, e le feaiaai foi lana ia system, inquisitorial. Ne i meaane la tatou manatu i se isi itu faapea o le a le mafuaaga, leaga e eseese lava jurisdiction o le faafoeina o faamasinoga nei, e eseese. Ae pei ona ou fai atu, a afaina loa lau aiatatau e pei ona i ai i le Faavae, ma ua e matauina e le o sao le faaaogaina o le process o le faamasinoga, o lou laveaiina la lea i le Tulafono lea ua toe teuteu nei 2024. E momoli ai lava lau faafetai i le vaega lea, e pei ona ou fai atu. O le isi vaega, pau lava lea na ona ou fia piiama lava, leaga e i ai le vaega o le Tulafono lea o Fanua ma Suafa lea e taua ai le tele o afioaga ua felautoai, tulou, tulou Samoa lau faafofoga mai, ua felautoai ua le ogatasi le tofa i faalupega o afioaga, leaga o lea ua tupu, lea ua tupu. Ae pau lava lea na ou fia fono faapipii, afai o se iota e tuu atu i lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono, ona ua i ai afioaga ua feseetai le tofa i le vaega lea. Ae i ai lou manatu, o i la e fesoasoani mai ai le fono a nuu i le 2017 lea na i ai, ina ia mafai ai ona faamauina faaiuga a nuu. Malie lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Aganuu. O le mea e fia faasao, o le tatou Tusi Faalupega muamua a le Malo e 14 tausaga o taumafai, ona o le tulaga lena e uma atu ona omai le nuu ma latou faalupega, ae toe omai foi mulimuli le nuu ma isi foi faalupega, ua faatolu, faafa ona suisui. O le ala la lena o lea na tuai ai, e le o se faiga nei ananafi, a o le faiga ua leva. O lea la ua taoto ai le faaiuga e mafai ma ave i le Faamasinoga e faasao mai ai ona faatoa mafai lea ona toe suia. E le o se mea fou nei ananafi, a o le mea ua leva. Ia, tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai e faaauau le saunoaga. Ia, faamalo i le finagalo faaalia o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le vaega tonu lava lena o lea e tau faauma atu ai le lauga, o la e ua saunoa mai i ai le… Ona e i ai a tatou fono a nuu foi lele o lea ua i ai le suiga mai le 2017, ona a faapea e saausi le finagalo o le afioaga, ia ona tuu mai lea o le autasiga e saini faapepa, tuu mai i le Matagaluega a Tina ea, ae i ai foi isi itutino e 5 o le Malo e aumai ai ina ia seal ai le faaiuga lea a le nuu. O lau la fautuaga foi lele na ona taoto atu lava i ina, aua e i ai faaiuga e fai ae le aumaia faatulafonoa. O le ala la lea o le vao o le fogavaa. Ae a faapea e taoto lelei le sootaga lena ma faanifo i le Tulafono lena 2017 ina ia momoli mai le finagalo o afioaga e faapepa i inei, o a ni mea e toe tupu mai se isi itu o le nuu, ia a o lea ua fai le fesoasoani e pei o le mea lea na saunoa i ai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ae sao e le faigofie le alavaa lea. Ae ui o lea, ia na ona ou tuutuu atu lava ma tuituimalofie i lau Afioga i le Minisita. A o le Tulafono atoa i lona taotoga, ia o lea ua ou fai atu, manaia. Ia ua fai atu foi se isi itu ae faapea mai se isi e aloese o au o le Taitaifono, a o lea ua ou fai atu, manaia le Tulafono. Faamalo tapena i le anoa ma le atoa. Faamalo foi i le Ofisa Sili o Pulega ma lau Afioga i le Minisita e tusa ai o teuteuga o lenei Tulafono. E tasi lava le faafitiga i lau tilotilo, filemu Samoa ma aua ne i gau mativa. A o le tatou agai i luma, ina ia tatou tuli le manulauti, Samoa filemu, viia ai le Alii. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le Palemene. Malo Ou te… Ioe, na o sina fesili lava ona o lea ua maea le… Ou te fia faafesili atu i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, o faamaumauga ia i le 2020 lea sa savalia ai le Komiti lenei, sa lagolagoina e lou itumalo, afioaga uma lava ma nuu o lou afioaga. O le uiga la o le fesili, o lea la ua e tetee i le mea sa lagolagoina e lou itumalo? Ona o lea e molimauina sa e susu mai lava oe ia i le Komiti ma faaali lou tetee. O le uiga la o le tala a le sui usufono lenei, leaga o la e faalogologo lou itumalo sa lagolagoina le 2020 lea. A o lea ua toe faafofoga atu lou itumalo i le taimi lenei i lau tetee. Ia o fea la o i ai lou finagalo? Ia pei o le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le sui usufono lea o lo o saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… O le tulaga lava lena e pule lava le sui usufono o le Aiga i le Tai i lana saunoaga. Ia e faapena lagona, ma o ia foi e faafeagai ma lona itumalo. O le mea lea, ia se i faauma mai le saunoaga a lau Afioga i le… Ia malo faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia tali i le sui usufono, leaga o le sui usufono o le sui o le Komiti. O lea foi e mau i i le upu a le Taitaifono o le Tulafono, le Taitaifono o le tou Komiti, lea e mau i i upu o le Tulafono lea, e le i ninifo, tulou. A o lea ou te fai atu, o la ua uma ona faamau lelei le tusigalima ma le sainigalima a lou itumalo, leaga e lua outou. O la e faamau lelei lava i vaega o le Komiti Faa-Palemene ma ana faamaumauga. Talia lelei e Aiga i le Tai le lē talia o le Tulafono lenei. Ma lou agaga faaaloalo. A o le tulaga lea e te saunoa i ai… O le Lipoti lea a le Komiti o afioaga uma lava o lou afioaga, Malie le sui usufono, se pei e fia faasao lana saunoaga le Sui Fofoga Fetalai. O le mea lea ua tele ai le afaina o tatou o le fai ma tatou o i tua. O le saunoaga lava ia a le Sui Fofoga Fetalai ia mo nei i lana saunoaga lea mo nei, e le o oooo i le tulaga lena e te saunoa mai ai lau Afioga i le sui usufono mo Vaimauga 1. Ia a o la e maua, maua i tou faamaumauga, maua i Lipoti, o lea foi e mau i totonu o faamaumauga a le Palemene. O le mea lea, aua le popole i le tulaga lea. O le finagalo lava ia o le Sui Fofoga Fetalai mai le Aiga i le Tai i lenei taimi, ia e faaleo atu. O le mea lea, Ia, ua i ai le... Ua uma foi se manatu. E pei o le agaga lena sa avatu ai, leaga o lea e lagolagoina e lou itumalo, a o lea e tetee ia. O fea la, pe sa toe fesili i le itumalo. Malie mai le sui usufono o lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa. O lea tatou te felagolagomai, o lea foi e taumafai le Nofoa e faamalamalama atu ina ia faigofie ai a outou saunoaga, aemaise foi o tatou faamaumauga o lea e manino lelei le Nofoa i lou finagalo. O le mea lea lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, o lea ua avatu se tala a le Nofoa. Faafetai. Ia e tusa ai lava ma tatou Tulafono Tumau, a finagalo le sui usufono e toe sue mai faamanuiaga, o lea o le a ou sue mai faamaumauga mo lou finagalo. A o lea ou te fai atu, o le itumalo lenei na tapena faapepa uma mea uma ma avatu. E le gata o le tuufofoga o le mau, ae na faapepa uma. Ae o oe le isi sui o le Komiti sa i ai sa tatou feagai. Ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, o le mea lea o lea ou te musu ai, aua a oo nei ina toe tasue mai nei mea, toe tele foi lea o isi mea e toe tasue mai. O lea foi e i ai le faamoemoe e toe sue mai isi mea i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o le ala lena o lea e taumafai atu ai nei nei mea. Ae i ai le manatu o le Nofoa, ia, faasola ia ia mea ae tatou agai i luma o lea foi ua faaiu mai le saunoaga a le sui usufono mo Aiga i le Tai. O le mea lea, ia faafetai mo lou sao i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, ou te talitonu lava lau Afioga i le Minisita o lea ua maea saunoa sui usufono. E leai lava se isi sui usufono o toe fia saunoa o lea ua manino mea uma. Tulai maia lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga o lea e ola lata moli faamolemole. Ia malie lau Afioga i le Minisita o lea e... Tulai mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga. Ia leai o lea lava e maua le avanoa. Faafetai. Ia, e matau atu ua faatutugata foi le Maota e fai ni finagalo e tusa ai ma le tatou Tulafono Tau Faaofi i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E i ai le talitonuga ua tele foi nisi o finagalo ma saunoaga ua agai atu ona pei e fesootai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le tapenaga o le suiga o le tatou Faavae. Ae o le a le toe oo foi la se faamatalaga i tulaga ia, aua o lea ua lausilafia e le Maota nei, ia afai lava e le pasia suiga o le Faavae, ia o lona uiga o le a faafaigata foi ona pasia nisi o suiga ia e sosolo mai i suiga o le Faavae i le tatou Tulafono Tau Faaofi lea o lo o talanoaina nei. Ae i ai nai vaega o lea e i totonu i suiga ia, e tau avatu ai se vaivaiga foi o lenei itumalo, i tulaga foi lele o le tapenapenaga aua o lea ua i ai suiga, ia ona i ai lea o se lagona faafesiligia pe o a mafuaaga. E tai pei o le tulaga lea aemaise lava matai sao. E i ai le vaega e 13 lea ua sui atoa le vaega lea e 13, matafaioi o le matai sao. O lea e i ai i totonu le tulaga lea e tatau ona alaala le matai sao i inei i le aiga. Ia ae pei e faafoliga mai i lau tau vaavaai atu i le suiga lea, ia ua taga la le fai o le suafa sao ona faapea lea ona faafio i… ia afai lava e nofomau i fafo, ia o lona uiga o le tulaga lena. Ae ona o nisi o tulaga o lea ua tele foi ina paia i saunoaga a le Maota lenei, mea ia lea e tele ina tutupu ai foi feeseeseaiga i totonu o sao o aiga aemaise lava totonu o nuu, ona e tau napanapa nai tagata ia e nonofo i totonu o Samoa ma totonu o nuu o lo o tausia afioaga taitasi i le tulaga lea o le le auai o le sao. Ae pei o le tulaga lena foi lele ona o lea ua vaai atu, ia o le suiga lea ua aveese uma le tulaga lea e tatau ai ona faatino le matafaioi lea o le sao ma nofo i inei i Samoa i totonu o le aiga ia mafai ona tiute faamatai sao. Aua o lea ua i ai faaiuga a le Faamasinoga ua agai i tulaga ia, mea o matai sao ae ua tele ina le gata e le o nonofo i Samoa, e i ai foi nisi o matai sao ua fai lava le tulaga foi lele ua tau le napanapa i nai suli ma tulaga uma o aiga i le tausiga o totonu o le aiga. Ae pei o nai tulaga na e pei e faafesiligia e lenei sui usufono le tulaga lea. E fesootai la le tulaga lea ma le tulaga lea o suli, le toe aveeseina lea o matai sao. Lea ua sau le teuteuga lea, lona uiga ua tatou le o i le ausia lea o le ua fulisia i ai suli, ae pei ua aumai le fuainumera lea o le toasefulu. O lona uiga e mafai i se toasefulu o ni suli ona o e tatalo i le Faamasinoga e aveese ai se matai sao. Ae pau lava le faafesili, o le a le tapenaga o le process lea o suli? E i ai se faamaoniga o e o lo o aafia i totonu o le toasefulu lea, o suli uma. E i ai nisi o faamasinoga o lea e tau maua, e i ai mea foi ia o mea o molimau. Afai o le tagata lea e taitaia o le suli, ia afai o ana molimau o nisi o pitovao ma tulaga faapena, ia ou te le o manino la i ai po ua qualify la tagata ia faasuli. Aua a i ai loa tulaga ia, e pei o le tulaga lena e tele lava ina o ai loa nisi ma fight loa o latou o suli. Ia aua o le isi foi mea se i tau faamanino i le vaipanoa lea, po o le a tonu le suli lea e agai i ai le tulaga lea o le 10 suli. Aua e i ai suli tuofe, e i ai suli tupolaka, ia o tama fai, o latou o tautua, ia o mea uma ia. Aua o lona uiga e tele isi laasaga ae le i qualify le tagata e tau ai o ia o le suli. O lona uiga e tatau ona faamanino e ave i le Faamasinoga ona e sue la suli faavae, sue suli tama fai, o suli, ia po o a lava na ituaiga suli. Aua o le tasi lena o mea o lea o lo o vevesi ai lava totonu o nai a tatou afioaga ma nuu. O lea foi ua lagona e le tele o tagata, aemaise foi ina ua talanoaina suiga o le Faavae, o lo o aumai lava le upu lea, o e na ave i ai se faaaloalo a o lea ua tu nofo i totonu, a ua fafo ma le faleie le e ona tonu mea. Ia o le tele lava lea o le faasea ma tulaga faapena. E pei la o le mea lea e ala ai ona tau autilotilo i le upu lea o le suli, e taua tele. Leaga e i ai mataupu a molimau le tagata ia e i ai tapenaga. O le faiga foi o Tulafono, ia fai fuafua i se tulaga e tau faamama ai laasaga o le faatinoga o faamasinoga. Aua o lona uiga a fai Tulafono avatu i o faaliliu e le Faamasinoga, e tatau foi ona taumafai e tapena i le process, o le a le faiga o le process e faafaigofie ai. Aua a tatou o loa i suli, o lona uiga o le step muamua, sue la pe suli le toasefulu lea. O lona uiga o se mea faapena. Fai muamua ni talosaga pe sao le 10 lea, o latou la ia ua mananao e aveese le matai sao. Ia ona toe saili foi lea o le isi tulaga, pei e faafasitepu faapena. Ia o nai vaivaiga ia o lenei itumalo e tau avatu ai leaga ua tele mea faapea ua tagisa mai foi nisi o le mamalu o le atunuu, ia ua uma ane ua saofafai mai latou i fafo o le faleie, a o lea ua alaala i totonu nisi o suli ma tulaga uma faapena. Ia ou te iloa o se taimi o i luma maua nisi manatu ma nisi lagona e tau avatu ai ni manatu e tau teuteu ai pea le tatou Tulafono Tau Faaofi e uiga lava i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa leaga o measina ia a Samoa. E uma tatou i le matou Nofoaiga i le Palemene ma foi agai mai alo ma fanau, ae o lo o faapena ona malu pea measina nei o lo o faamemelo i ai si o tatou atunuu. Ia ma le agaga faaaloalo, faafetai. Malo faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Aleipata Itupa i Luga. Faafetai mo lou sao aemaise foi o le tuualalo mo le tatou Tulafono Tau Faaofi. Malo lava saunoa. Ia lau Afioga i le Minisita, pei lava o lou taimi sao lava lenei. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie lau Afioga i le Minisita. Leai na ona ou Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Tulai atu i lau Afioga se i e onosai mai. E toatele atu le tou vaega, le vaega le la e i o, e ala foi ona matou nofonofo ma faalogologo, se i tulai mai outou. Pe tou te io i le tou Tulafono. Leaga e tele manatu ia e fia faaalia, ae o lea lava e mafaufau malie ona o le le aoga atoa o nei mea pe a le pasia le Faavae. O lea la matou te nofonofo lelei ma tilotilo atu, a o lea foi ua ou vaai atu ua toeitiiti lava tasi. Ia, ua lelei, o lea e tuuavanoa le Nofoa, ae o le fuafua fua i le isi itu, leai e le faapena le faiga o le tatou galuega. A ua lagona lava e le sui usufono ia e tulai mai. E leaga foi le umi ona nofo o le nofoa a o faatalitali ae leai nisi e tutu mai. Ia, e faapena. O le mea lea, ia e le faapena, e fai lava le tiute o le Nofoa ia i lona tiute e tatau ona fai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Faleata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa. Ia leaga o lea ua saunoa le sui usufono o le Taitai o le la Itu ona o le le tulai atu o nisi o le tatou foi Itu. O le ala lea ua ou toe tu atu ai, se i avatu pea sou manatu. O le ala foi lea sa le tu atu ai i luga i le taimi muamua, ona ua manatu le sui usufono o Faleata 1, ua ova ma le 100% le talia e lenei sui usufono o le toe suiga o le Tulafono lea. Ma lou ava ma lou faaaloalo, ia o se manatu lea o lenei itumalo. Faafetai. Ia, manaia tele le manatu o Faleata 1. Ia, soo ma Lefaga ma Faleaseela. Ia, manaia, faafetai. Malo le lavapapale i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia e saolele le saunoaga, e le manuia foi lea vaega o le nofonofo a o lena e tauanau mai e le Nofoa. Ia, e puupuu foi se lagona, e le i faataga faia le suiga lea. O le suiga lava sa fuafua mo le tulaga o lo o i ai le vaega lea sa suia mai le 2020. Ia o le uiga o le faamatalaga, aua e leai se mea o le a toe tele ai se faamatalaga o lea lava sa lauga foi i le Faavae, e ono aafia ai foi ma tulaga e pei ona i ai le vaega lea. Pau o lea, o le fuaiupu 60, pau lava lea o le vaega ou te fia talanoa i ai. O le tulaga lea o taualumaga o soligatulafono. E pei o lea sa i ai e 10 iunite po o le $1,000 le faasalaga aemaise lava o le ausolitulafono ia le contempt of Court. Le solia o le faaiuga. Solia o le faaiuga, tuu loa i le… E ui lava i le $5,000 lea, pei e tau laitiiti foi, ae ua tuu loa i luga i le mea ia gata ai. Ae ui i lea, manaia foi lea, $5,000 ia po o le 3 tausaga i le falepuipui. Ia pei o le lagona lea, e matua lagolagoina e lenei itumalo tulaga e pei ona i ai foi le suiga, aemaise o le teuteuina o le Tulafono. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le Fonousu. Malo faafetai, malo saunoa. Ia, o lea ua avanoa le tatou Nofoa. E na o le pau lava si mea lea, e lelei foi le avatu o le tala lea a le Nofoa i le saunoaga lea a le Taitai o le Itu Agai e faapea e maumau le taimi e le pasia. Ia, ou te fesoasoani atu i le Taitai o le Itu Agai, ma ua ou faatonuina foi le Failautusi e aveese ia saunoaga, e le talafeagai ia ituaiga saunoaga i totonu o le Palemene. Ua ou io atu e aveese, ae na o le pau o le mea, o le sao o lau upu, pe afai, ae ou te le i fai atu i le maumau o le taimi, pe afai, e pei lava e aofia ai ma le upu lena pe afai. Ia lelei, e tatou te tausi lava i tulaga mamalu o le Maota, ma o le tiute lena o le Fofoga Fetalai. Ma e ao foi ona ou avatu le lapataiga i tulaga faapea, aua tatou te manatu faapea i se tulaga i le taunuuga o lenei faamoemoe. E pei lava ona avatu e le Nofoa, tatou faamoemoe i le Atua, faamoemoe i le Atua i Lana fesoasoani mai. O le Tulafono foi lea e talanoaina nei, le Tulafono Tau Faaofi e pasia lava e se vaega toatele. Ia mo le silafia e le Maota. Ia pei o le agaga lena ina ia malamalama ia tulaga uma, ina ia manino ma fuafua foi a tatou saunoaga, leaga o lea e faafogafoga le mamalu o le atunuu. Ia ma ua i ai le manatu, ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Faafetai. Ou te iloa o lena e sagatonu lava lou finagalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua ou tulai atu i le upu la ua faatauanau mai lenei Itu. Tatou Tulafono Tumau lava ia, se e pule lava le sui usufono pe fia tulai pe le tulai. A o le tatou itu, faitau lelei le tactic la e sau, e le faatonua mai o tatou. O le mea lea o lea e taumafai e toso, delaying game, a o lea e fia faasolo le galuega. Afai loa ua leai lava se isi e fia tulai, malie lau Afioga i le Tamaitai Minisita e fia faasolo galuega a le Malo. We are running of time. O lau tuualalo lena. Ia, o lea lava e tuuavanoa atu lava le Nofoa, o le manatu foi o le Maota ma tulaga faapena. Ia ae pei o le agaga lena, e le mafai foi ona faatonua e le Taitai o le Itu Agai outou pe a outou le fia saunoa. O le tulaga faapena e manino lava, o a outou afioga o sui usufono mamalu o le atunuu, ia a outou lagona lava e fia saunoa, a leai foi, ia o le mea patino lava le mea lena a le sui usufono. O le mea lea, ia, o le lagona lena o le Nofoa i le matau atu, o lea lava e vaavaai atu, ia e leai lava se isi o fia saunoa mai i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia tulai mai le sui usufono mo Satupaitea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o lea lava sa nofonofo ma tilotilo leaga e 2 nai Tulafono ia sa tatou... Ia o lea faatoa uma ona tuu ni manatu mo le Tulafono o le suiga o le Faavae, ia o lea ua sau ma lea. O le mea lena o lea e tau faavasega, i te i ua lauga atu se isi toe lauga atu i le suiga o le Faavae, ia ona te i lea ua e le fiafia mai. Ia manino lelei lava, ua ese lava le Tulafono Faavae la ua tea atu. O le Tulafono lea, o le Tulafono o Fanua ma Suafa. Ioe, o le mea tonu lava lea ou te fai atu ai, ae ua matuai tutusa mea ia tatou te talanoa ai i i. Lau Afioga e tasi lava le vaega lea ou te fia tuu atu ai se tuualalo i le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, o le vaega lea 12 i le agavaa e umia se suafa matai, ona o lea sa i ai le i lalo o le vaega 12(2), e le agavaa i latou sa solitulafono ma falepuipui. A o lea la ua suia, ou te manatua lava le saunoaga a le Ofisa Sili o Pulega, e pule lava le aiga ia pe ave i le pagota se suafa matai. O lou talitonuga lau Afioga, o tatou o taitai o le atunuu. O lea faatoa uma lava le tatou talanoaga foi lea i le suiga o le Faavae, i le faataua o measina ia a Samoa, fanua ma suafa. E alu loa le suafa alu atu foi ma fanua. O lea la ua sui le… pei na ala ona tuu le vaega lea i le teuteuga o le 22, se i tau faataua le suafa matai. O lea ua sau le tagata o la e faatoa magalo mai i se… aemaise o se solitulafono matuia. Lea ua tatou... o le vaitaimi lenei, ua tele lava le maualuluga o solitulafono lea ua oo i ai tagata. O le fasioti tagata, o le faaolima, o le faaolima mataga. O mea nei sa le masani ona maua i aso ia. A o lea, ua pei lava o le mea e masani ai. E pei la o le uiga na tuu ai i totonu le vaega lea, ia fuafua lelei tagata e agavaa, e agavaa. O lea la ua tatala atoa lava, pule lava le aiga ia pe faamatai pe pagota. I lou talitonuga, o tatou i inei e faia faaiuga e puipui ai, leaga na ou lauga foi ananafi i le mea lea. O tatou e faia Tulafono e puipui ai measina a Samoa. E le faapea a pule lava le aiga tuufau loa lea i ai. Leai. E tatau ia tatou, e ui la i Tulafono faapea. I lou talitonuga o le tuualalo i le Afioga i le Minisita, tuu i ai se tapulaa. A ova atu loa i le 5 tausaga sa falepuipui ai, lua mea e tatau ona i ai, le toe avea i ai le suafa matai seia uma se 10 tausaga, po o aveese le igoa matai. Aua e tasi foi lena teuteuga lea na i ai, tasi lena vaega e aveese ai le suafa matai, aveese mai ai pe afai sa falepuipui. A o lou talitonuga, tuu i ai se tapulaa, afai sa falepuipui i se faasalaga e ova atu po o le 3 po o le 5 tausaga, ia ona aveese lea o le suafa matai pe afai o la e matai. Ae afai sa falepuipui a o lea ua sau e fia matai, ia se i uma nai tausaga e tatau ona tuli lona faasalaga, ia ona tuu lea i ai o le suafa matai. Leaga o tatou e puipuia, o tatou e fai atua Tulafono ia puipui ai measina a Samoa, aua le soona tuua foi lea, tatou te iloa lava o isi tagata e influential tele i totonu o latou aiga. E tele foi a latou mea, tele a latou tupe, ia sei atu ai lava lea ma nai tagata, a o tatou e faatonutonuina tagata e tatau ona ave i ai le suafa matai. Leaga o lea ua aveese uma lava mea na ma le teuteuga lau Afioga. Na pau lena. O le isi mea... Malo faafetai. Ua uma lou taimi lau Afioga? Ia, ona o lea ua tatou taunuu mai i le tatou taimi malolo, taimi manava mo lenei aso. Ia o taeao le isi aso. Ia, o le mea lea, ia ua i ai le manatu, e aulia le aso a taeao, avatu i ai le soifua toe faaauau lea o lau saunoaga. Ia na pau lava le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le upu lea pagota, ia leaga o lea e faafogafoga le atunuu ia i latou sa saili toese. Ia e malamalama foi lau Afioga i le sui usufono mamalu ua leva ona e galue i Niu Sila i tulaga o mea faapenei, leai e uma loa le faasalaga o le tagata e le toe taua o se pagota. ua saoloto. O le mea lea mo faamaumauga, ua faatonuina ai le Failautusi ina ia tuuese le upu lea pagota. O le mamalu o le atunuu ma le faamoemoe o le Tulafono, aua ne i faailogalanu mo le mamalu o le atunuu. O le faamoemoe lena. Ae ua i ai le manatu, faamalo lava le usufono i lenei aso, le paia o le Palemene ma le tatou Maota. Faamalo le faatoatoa faamalo foi le onosai. Talosia ia i le alofa o le Atua le aso a taeao e toe faaauau ai le tatou galuega. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, o lea ua iu faiva o lenei aso o le Palemene, faafetai tapuai malo le tatalo. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fono. Ia tatou tatalo. Lo matou Tama e oo i le lagi, o Oe o le Atua e Tasi Tolu Paia, o Oe o le Atua o le ola, o le Atua o le alofa, o le Atua o Samoa atoa. O lea ua faaiuina galuega a au auauna i lenei aso, ae momoli atu le faafetai tele i lau afio ona o lou faatasi mai ua faapea ai ona faaiuina ma le manuia le matou fonotaga lau Palemene, a o faafofoga si o matou atunuu o Samoa. Faafetai i lou fesoasoani mai i lo matou vaivai ma le faatauvaa, tapenapena ma faasoa finagalo taua aua tapenaga o Tulafono ina ia malupuipuia ma ia filemu ma ola fiafia lau fanau. Faafetai ona o mea silisili ua e faia mo i matou i lenei aso, a o lea o le a matou taliu i o matou aiga. Faamolemole, faamagalo ni o matou sese. O a ni aleu ma ni faaletonu ua e silafia i o matou tagata felafolafoaiga aemaise o totonu o matou tagata taitoatasi, faamolemole ia faamama. Ia aoga le toto paia o lou Alo pele lo matou Alii Faaola ina ia mama ma faamagalo ai a matou agasala uma. Faatasi oe ma i matou i le toe taliu atu i aiga o lo o faatali mai, puipui le soifua ma le ola o au auauna, aemaise o si o matou atunuu i ou aao alofa, ae faafoi atu ai le viiga i lau afio. O le tatalo lea ia e alofa ma ia e taliaina mai ona o lou Alo pele o Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao a taeao.